Değerli takipçilerimiz, bugün Çekmeköy vagon evlerindeyiz. Şöminemizi kurduk. Etrafımız vagonlarla dolu. Bu şekilde ürünümüzü kurduk. Fırınlı bir modelimiz. 50 santim genişliği, 40 santim derinliği olan, üstünde fırın olan, bu şekilde ilk yaktığında duman atacaktır. Bilginiz olsun, döküm ürünlerin hepsinde fazla boyasını yakar. Net bir şekilde gösteriyoruz bu şekilde. Şöminemiz, yan tarafında kapak, ekleme kapağı olan bir modelimiz. Evinize duman vermemesi için yan kapaklı modelimiz. Komple dökümdür. Sizler de sipariş vererek bizlerden ürününüzü alabilirsiniz. 1. sınıf 2 yıl garantili bir döküm şöminemiz. Hayırlı uğurlu olsun.